Awe Champions League a continua. Awe nos ta haña cu Celtic ta dal Ajax 2-0. Barcelona y AC Milan ta empata 1-1. Zenit ta gana Porto 1-0. Steaua Bucarest y Basel ta empata 1-1. Atletico Madrid ta derota Austria Wien 3-0. Borussia Dortmund ta dal Arsenal 2-1. Napoli ta gana Marseille 2-1 y Chelsea ta dal Schalke 3-0. Mañan tin mas weganan di Champions League. Y for di 25 pa 27 di october, Aruba Nautical lo organisa su di 49 International Classic Billfish Tournament. E formato ta di catch and release. Aki, mescos cu tur aña, nos tin hopi boto tambe di Corsou, di Venezuela y di Aruba mes naturalmente, por di Bonaire tambe, cu tambe ta participa den e torneo aki. Y tambe ta mescos cu tur aña, billfish ta conta. Dus esey ta blue marlin, white marlin y sailfish. Tuma foto y lag'e bay? Corectamente. Catch and release, esey ta justamente pa preserva e piscanan aki, cu tiki tiki toch bo no ta hopi mas. Dus nos ta laga tur bay y pa cada portret, tanto punto nan ta haya. Ora nan saca portret, nan ta manda di biaha pa den of ora nan drenta nan ta bin cu tur cos? Con ta? Ora e boto yega Aruba Nautical bek, ta entrega camera, ta download e portret nan, anto esey ta sirbi como evidencia di e captura. Riba esey tur cos bay. Corecto, esey ta wordo controla estrictamente tambe, anto esey ta determina cantidad di punto nan, cual team a gana y ja, tin premio pa di prome, di dos y tres lugar y tin hopi otro premio tambe pa best angler, e first release y tambe pa e miho piscado djafo. Tin boto nan ta coy otro pisca, pero esey ta keda den boto pa nan. Esey ta pa wea despues. Sigur, sigur. Esey tambe ta parti. Si, esey, pero e no ta conta pa e torneo, pero e ta pasa si naturalmente. Nos mira cu e torneo aki lo bira un cualificacion tambe pa Offshore World Championship? Si, esey ta hopi importante. E torneo di nos ta un torneo calificatorio pa e campeonato mundial cu ta tuma lugar 2014 na april na Quepos, Costa Rica. Anto, e ganador di nos torneo por representa Aruba den e torneo ey otro aña. Un solo ganador, e ganador so, no por medio di dos direccion. Corecto, e ganador so. Un solo ganador ta bay representa Aruba otro aña. Anto mira cu tur aña si e torneo aki keda crece, keda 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 crece. Sigur, sigur. Nos a inverti hopi pa tin un calidad bon di torneo, dus no solamente e prize money, nos bay tin prize money, nos bay tin trofeo nice, hopi otro incentiva, tambe musica, ambiente, dus nos a purba haci lo maximo pa e total package pa piscador, ta uno satisfactorio y pa haci nos torneo dus atractivo pa pisca. Tambe tin un fin di siman festivo aki na Aruba Nautical. Sigur, sigur. Nos tin 3 dia dus di actividad. Diabierna ta cuminsa cu Captain's Meeting y tambe cu inscripcion. Diasabra y diadomingo ta 2 dia di pesca y diadomingo ta clausura cu entregamento di premio tambe y dinner. Y tambe lo tambe tin riba diasabra, diabierna y diadomingo actividad musical. Dus banda musical pa e ambiente tambe. Ta, fin di siman aki, diasabra, diadomingo, ta dia di bay pisca poco, ah? Pisca poco, pa gana poco premio cu tin na Aruba Nautical Club.